Late nambat 66. Pasian nasep a lamdangte phatna. Leitung mi khempeuh aw, Pasian tungah lungdamna aw ging phasak un. Ama minthanna sa unla, ama tungah minthanna pia un. Pasian tungah thu gen unla, nangma bawlnate bangzahta in dipkuat huai, na vanglian mahmah ahih manin na mai-ah na galte in nang hong mai-et uh hi. Leitung mi khempeuh in nangmah hong bia uh hi. Amaute in nangmah phatna la hong sa uh a, nangma min phatna la hong sak uh hi, ci-in gen un. Hong pai unla, Pasian sepsate mu un. Mite laka a bawlnate ah amah dipkuat huai hi. Amah in tuipi tui pen leikeu suaksak a, i pu i pate in a khe uh tawh tua tuipi na kantan uh hi. Tua bangin ama nasepna hangin eite i lungdam hi. Ama thahatna tawh a uk ngitngetpa, ama mit tawh minamte a encik ngitngetpa, mi lehdote in langpang kei uh hen. Mite aw, a hingte lakah a hong kempa, i khe a hong talsak lopa, eite Pasian phat un. Amah phatna aw kizasak tawntung un. Bang hang hiam cihleh Pasian aw, kote na hong sin khin a, mei tawh ngun a kisin bangin kote na hong sin khin hi. Nangmah in ngen sungah kote na hong tungsak a, ka nungzang uhah vangikpi na hong suan hi. Ka galte uh nong tuancilsak a, tui le mei lauhuainate ka thuak uh hi. Ahi hangin nangmah in a tanzau munah kote nong paipih hi. Meihal biaknate tawh nangma inn sungah kei ka hong pai ding hi. Ka lungkham laitakin ka muk pana a gingkhia ka kama ka thuciamte nangma tungah kong pia ding hi. Ganhing thaute tawh meihal biaknate, tutala biakna khute tawh biakna kong pia ding a, bawngtalte le keelte tawh nangmah biakpiakna ka bawl ding hi. Pasian a zahtakte khempeuh aw, hong pai unla hong za un. Kei a dinga ama bawlsate kong gen ding hi. Ama tungah huhna ngenin nakpitakin ka kiko a, lasakna tawh amah ka phat hi. Ka lung sungah mawhna kem leng Topa in keima thu hong ngai lo ding hi. Ahi hangin Pasian in keima thu hong ngai khin taktak a, keima thungetna aw hong don khin zo hi. Amah in keima thungetna hong nolh loin keima kiang panin a itna kip lakhia lo ahih manin Pasian in thupha ngah ta hen.